Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Bonang Hunter. Dimana kali ini kita akan berburu tegukur lagi ya guys. Biasa di spot ya, dekat-dekat proyek guys. Oke guys, yang belum kenal, salam kenal. Yang baru bergabung, selamat bergabung. Jangan lupa untuk dukung channel saya guys, agar channel saya terus berkembang dengan cara like, komen, dan share. Oke guys, gak usah banyak basa-basi, kita langsung aja ke TKP. Ini lokasinya guys, lokasi perkebunan ya, kebun singkong guys. Oke, lanjut guys. Waduh, jalannya guys, mantap. Waduh. Guys, saya ada nyangkong ini ya. Udah selesai bikin sangkongan. Target kita ke sini nih, ke kebun sama ke pohon yang ini guys. Pohon mangga guys. Saran kita di situ sama di kebun.
mantap, lanjut guys. Oke guys, ada satu target guys. Udah hampir 1,5 jam saya nyangkung guys, nggak ada yang datang lagi. Baru poin 1, temen udah nyamper nih, sniper ini udah nyamper saja. Aduh. Oke lah guys, kita nyari spot yang baru, kemungkinan target di lokasi lain karena di sini lokasinya luas. Kita ngaprak dulu guys, mudah-mudahan nemu spot yang lebih bagus. Oke, lanjut guys. Oke guys, kita udah nyampe di lokasi baru. Duduk manis saja di sinilah, nggak usah bikin sanggongan. Bikin sanggongan burungnya malah nggak ada. Sini aja kita nongkrong, nunggu ada yang nemplok. Oke, lanjut guys. Poin guys. Oke guys, kita mengambil poin guys. Aduh. Ternyata sasaran begini guys. Oke, poin guys, kebun. Oke guys, kita ambil poin guys. Untuk oke guys, alhamdulillah ketemu guys. Poin. Oke mas. Mantap guys. Oke guys, Mang Danang mau membidik.
Alhamdulillah guys, sasaran kena. Oke guys, kita ngambil poin guys. Di sini dia rupanya, di sini nih, di sini. Alhamdulillah. Sasaran. Oke guys, perburuan saya hari ini cukup sampai di sini. Karena kan waktu sudah sore. Aduh, cuaca juga panas-panas sama mendung gitu guys. Takutnya hujan juga. Oke, kita lanjut lagi nanti di lain waktu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. See you, bye bye.